بسم الله الرحمن الرحيم. محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Бугюн, Аллагь буюрса, Нузгьатул Муттакъиндан, Шаргьу Риязус Салигьин, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислерин шаргь этеген, англатагъан китапдан бизге гелдик. Гьадислерден биз айтгъан эдик. Оьктемликни уллулугъуну гьакъындан сёйлей туруп эсгерилген гьадислер. Гьар гьадисден Аллагьу Таала баракатын алма Аллагь насип этсин, я Аллагь. 619-нчу гьадис. وعنه, дагъы да бизге геле бу гьадис Аби Гьурайратдан, радияллагьу ангь. قال رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: قال الله عز وجل, Аллагьу Таала айтды деп. Гьали Аллагь айтгъан, Къурандагъы затлар бары да Аллагь айтгъан затлар. Сёзю де, маънасы да. А гьали гьадисде Аллагь айтды десе, сёзлери Пайхаммар авзу булан айтды, а маънасын Аллагь айтды деген зат. Гьадиси къудуси. العز إزاري والكبرياء ردائي فمن ينازعني عذبته, дей. Уллулукъ мени шарбарым, дей Аллагьу Таала. والكبرياء, оьктемлик мени уьстюмдеги опурагъым деп айта. فمن ينازعني, ким мени шундан чечип аламан деп айланса, эришсе деп айта. عذبته, дей Аллагь, мен огъар азап бережекмен дей. Аллагьу Таала, озокъда, биз билебиз, опуракъ гиймей, Аллагьгъа лайыкълы, Аллагьгъа хас затдыр. Биревге де оьктем болмагъа ярамай бу дюньяда, бир Аллагьгъа тюгюл эсе, Аллагьгъа тийишлидир. Неге тюгюл эсе, бар зат Аллагьны оьзюню гючюнде. Оьктемлик сёгюлген бизге. Неге тюгюл, оьктем болма затыбыз ёкъ. Не затдан болгъанбыз, нечик тувгъанбыз, нечик яшагъанбыз. Ананы къурсагъында вакъти чыгъып бола эдингми къыргъа, гючюнг бар буса? Юхлагъанда юхлап бола эдингми, Аллагь юхлатмагъан буса? Айыгъып бола эдингми, Аллагь айыкъдырмаса? Бир тынып алып боламысан, Аллагь тынып бермесе? О саялы бизге оьктемлик къыйышмай. Лап Аллагь сюймейген зат. عذبته, дей Аллагь, мен ону инжитермен. Оьктемлик не затдыр? Оьктемлик Аллагьу Тааланы буйрукъларына къаршы турмакъ. Аллагь айтамыса сагъа кёмекчи бол динчиге деймисе, сен ябушамысан, сен алдына оьктем болдунг. Аллагь айтагъангъа тынгламадынг. Оьктемлик янгыз арив гийинип алмакъ булан тюгюл. Нечакъы арив гийинсенг де ярай дедик. Арив машининг болса да ярай, юрегинг Осман Асамай йимик буса. Ай, Аллагьу Таала оьктем адамны бош къоймайгъанын англата. Биринчилей, нафсы булан къыйнажакъ Аллагьу Таала о адамны. وعنه أن رسول الله, бир дагъы Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айта. 620-нчы гьадисде: بينما رجل يمشي في حلة تعجبه نفسه. Бир адам юрюй тура эди деп айта. Оьзюню арив опуракълары да булан, дей. Оьзю оьзюгер ажайып болуп, не арив къаркъарам бар, не арив опурагъым бар. Жагьил арив. مرجل رأسه, тюклери де арив таралгъан, дей. Пайхаммар айта тура. Бар затны, болгъан затны. يختال في مشيته, оьзю юрюйгенде де юрюйген юрюш де бар. Бу заллагъа юрюйгенлеге бек тарыкъ. Озокъда, бир арыкъ адам олай юрюме де юрюмей, гьалын билип, оьзюгер гёре юрюп де къоя. Ну, бар, бир де залгъа бармагъанлар да бар, залгъа баргъанлардан да гючлю юрюйгенлер бар. Залгъа баргъанлар да бар, бек арив юрюйгенлер де. Не деп айта? Мен бар кюйде айтаман сёзлер. يختال في مشيته. Оьзюню юрюйген кююнден оьзю оьктем бола. إذ خسف الله به. Аллагьу Таала шо адамны ер ютдуруп къойду, дей. Ер ютуп къойду шону. فهو يتجلجل في الأرض إلى يوم القيامة. Къыямат гюн болгъунча шо адам ерге гирип тура, дей. Оьктем болма сюйген эди, ерге гирип тура Аллагьу Таала. Аллагьу Таала Къуранда не дей? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تمش في الأرض مرحا. Сен ер юзюнде оьктем болуп шашып юрюме. إنك لن تخرق الأرض. Сен ерни ярып йибермежексен, дей. Ер. Бу сагъа бу ер уллу гёрюнгенде, Аллагьны ерине жибинни къанатына тенглик этмей дюнья, деди. Не затгъа оьктем боласан? ولن تبلغ الجبال طولا. Нечакъы уллу болуп, мазаллы болуп алсанг да, сени уллулугъунг тавлагъа гелмежек, дей. Гьатта тавгъа гелсе де ёкъ ихтиярынг оьктем болмагъа. Дюнья жибинни къанаты чакъы бар буса, сен не затсан мунда? Муна Аллагьу Таала айтыр. Гьали бу гьадисден не англайбыз биз? Пайхаммар бизге айта, Оьктемлик бек яман зат. Шо адамгъа болгъан зат, без вести пропал дей тюгюлмю бир-бир адамлар. Аллагьу Таала яхшы биле. Ону Аллагь маймунгъа айландырып къойгъанмы, Аллагь ону ер ютдуруп турамы? Оьктемлик деген гюнагь лап да бек яман гюнагь дейди. Башгъа гюнагьлардан эсе. Муна Аллагьу Таала, гёресен, шогъар болгъан зат, негьакъ айтмай чы Пайхаммар. Шондан дарс алыгъыз, хабаргъа айтмай, сказка деп айтмай. Шону йимик гьар кимге болуп бола деп айта. Шо оьктем болма сюйген заманда гёз алдыгъызгъа шуну гелтиригиз. Аллагь сакъласын, я Аллагь.